Так, рассказ, да? Аша. Ася. ЦӀагӀа аьлча хӀанз фу да? Масса баьбий вай цӀагӀа бо? Бе вайтац бо, васа саби китхалиги. Упражнени шоллагӀа, ийслагӀа яр шоана. Фу де дезар цу маӀан тӀа айша? Цига чехка Ӏодеш, тӀехьа язде, тӀадамаш метташ рагӀа дола, алапаш оттаде. ЦӀерда шоай чаккхенаш дӀакӀелдаца хьакъоастаде. Айша хьакъоастаде. Дукха Ӏаланзар къоастам хьийса. Аз цига ла яхар алап оттаяьй. Ӏаланзар яхар да дешаш. ХӀана аьлча, вай хьаоалача хана дика хоза из Ӏаланзар яхар. Къоастам цӀердош да, цига чаккхе яц. Из чӀоагӀа. Къоастам цӀердош да, цига яц чаккхе. А фу дош да из чаккхе йоацаш? Чаккхе йоацаш да дош, дешаш. Духьал ларда латташ дош да из. Деш мо дешаш ма хулий вай, духьал ларда латташ, чаккхе йоацаш. Нийса да. ДӀахо. Айша. Дикка лакхбенна малх байпо хьежар. Дикка аз цига алап К оттаяьй. ХӀана аьлча вай дикка аьнна из дош хьаоалача хана К тӀа Ӏохоз из. Дикка лакхбенна яхилга, цун маӀан из да кхувсаш. Дикка лакхбенна, чӀоагӀа лакхбенна яхилга, дикка лакхбенна. Малх из цӀердош да, цига чаккхе яц, из духьал ларда латташ дош да. Нийса да. ДӀахо. Марина. Цыплёнок был из диких, ели шиянча наоборот, дегӀачунес бос. Аз кӀезига алап И оттадаьд. Бос бир яхача аз алап С оттадаьд. ХӀана аьлча цига хьаоалача хана ши алап йолаш санна, Бос бир. Йолхо чаккхе О я. ЦӀердешаш малагӀа? Кхувш цӀердешаш да, йолхо наоборот. Нийса. ГӀа, А я, нис чаккхе яц. Ларда латташ. Фу нис, нийса да, тоъда. Укхаза цхьа подлежащее. Дувцар я. Предложени цхьа подлежащее, цхьа сказуемое да. ТӀаккха из предложени цхьалхане. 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 Подлежащее, сказуемое долаш я предложени. ТӀаккха предложени шин оттама я. Укх предложени кхо кертерза маьже я, тӀаккха из предложени яржа я. Тоалург да, фу да, хандош да, из сказуемое хул тӀаккха. Тоалург да, сказуемое да. Вай лохаш дар маьженаш я, къамаьл доаккхаш да. Хьалха фу ала деза вай? Хандош да ала деза вай? Сказуемое да ала деза. Сказуемое. Сказуемое да, хандош да. Тоалург да фу, вахар. Из подлежащее да, из цӀердош да. Къамаьл даккха хьаийцача цӀердош хул, хулий? Вахар, хьан, къаман, из цӀердош да, из кхоачам ба, цун доал дожаре латт из, из бахьанца кхоачам ба. Нийса да. МалагӀа къаман, гӀалгӀай къаман, из белгал, из къоастам ба, белгалдош да из. Тоалург да сенца, дешарца, из кхоачам ба, цӀер дожаре, кечал дожаре латт из. Цудухьа кхоачам ба из. Кечал. МалагӀча хаттарца жоп лу кечал? Хьанца, сенца. Хьанца, сенца. Нийса да. Нийса деций цо даьр? Да. Да. Аха. Пхи алапа. Пхи алапа латташ да, пхи оаза латташ ши дешдакъ. Ши дешдакъ да. Азраил, хьажал, нийса даьдий цо, тохкам нийса даьд. Шоай тетрадаш дӀаязде хилийта вай доска тӀа мел дар, тахан таьрахь дӀа а язде. Ма доска тӀа мел дар тетрадь долаш отражать деш хьалдийшадий вай, деций? Кизгаш санна. Хоза цӀена гӀалаташ ца деш, сатта дӀаязде. Кхыча паччахьалкхе. Цу паччахьалкхен цӀи фу йолаш я, цу паччахьалкхен? Заузе. Цхьаькхача паччахьалкхен цӀи я Грамматика. Грамматика паччахьалкхе я вай хьаьша. ТӀаккха цу паччахьалкхен малагӀча шахьаре гӀолла долхаш хилар вай? МалагӀча районе гӀолла долхаш хилар вай? Ахьмад. Керда дешаш хьадар. Керда дешаш хьадеш йола шахьаре гӀолла долхаш хилар вай. Керда дешаш хьадар яха шахьаре. Нийса да, аха. ТӀаккха аз шуга аьннадар, цу шахьаре хьа малагӀа паччахьалкхе саг воде, кхыча паччахьалкхе водаш хуле, хьа цу паччахьалкхен оамал, цар гӀулакх довза деза сага, деза, цига овлах хетаргвоацаш, ше фу де деза ховргдолаш. Цудухьа аз шуга аьннадар, вай юха кӀезиг-кӀезига хӀара станци совца-совца, жу арадовргда цу наькъа, оаш уж юха керда яхаш, уж бокъонаш. ХӀанз хьожаргья со оаш мишта керда яхар. ХӀанз вай долхаш-долхаш кхоачаш гӀаргда Чаккхене станци. Чаккхене станци. Эрсий меттала аьлча фу оал Чаккхене? Окончание. ТӀаккха чаккхе сенах оал, хӀана аьлча? Халид. Предложени чу дешаш тара бувзам хьадоахаш, деша керда форма хьаеш йола, хувцалуш тӀехьашка дешдаьлча чаккхе оал. Масала, говро, говро, говро. Дешархо, дешархочо, дешархоца. Нийса да. Аха. Чаккхе дӀаяьккха дусаш дола даькъа лард оал. Лард оал. ТӀаккха дӀахо долхаш малагӀа станци кхоачаргда аьнна хет шоана? Гучаяьнна малагӀа станци я вай, Лида? Овла. Овла кхоачаш, чаккхе яьнначул тӀехьагӀа тӀехьашка вай хьадоагӀаш хилча, малагӀа станци хургья вай? Марта. Суффикси станци. Суффикси станци. Станция суффиксальная, аьннад вай цох эрсий меттала. Сенах оал суффикс, хӀана оал суффикс? Так, Азлан. Деша керда маӀан луш, овла тӀехьа. Деша керда маӀан, деша. Овла тӀехьа. Масала. Дешархочун, арахочун суффикс. Хьажал, гӀанд вай аьлча? ГӀандиг. ГӀандиг аьлча, керда дош хӀама хулий вай? МаӀан бувцалой цун? ГӀанд из моллагӀа вай леладеш дола гӀанд. А гӀандиг аьлча, малагӀа гӀандиг? Вай ховцун маӀан хувцаденна, зӀамига гӀандиг дой, вийри гӀандиг дой, ховй хац? Нийса да, аха. ТӀаккха дӀахо дӀадолх вай. ТӀехьа хьатӀайоагӀа станци я овла станци. Сенах оал вай овла? Дарья. Овла деша кертера лоархӀаме дола, гаргарча деша маӀан чулоацаш дола дакъа да. Кертера маӀан чулоацаш дола дакъа. Кертера. Гаргара дешаш вай хьаийцача, фу аргда вай, хувцалой дакъа? Хувцалой. Овла хувцалой? Гаргара дешаш. Овла хувцалац. Хувцалац. Масал доаладе? Масала, деш, дешар, дешархо, хӀера. Так, из хувцалуш дола дакъа малагӀа хул вай? Овла да. ХӀанз деш, дешархо, деша яхача малагӀа хул вай овла? Деш. Деш овла да, нийса да. ТӀаккха малагӀа я вай йисача йола станци, вай наькъа дахача даха дезаш? Макка? Бешхьалхе станци. ТӀаккха из приставочная оал вай цунах, оал? Эрсий меттала аьлча, из станция приставочная. Сенах оал бешхьалхе из? Шагиси. Деша керда маӀан луш, деша овла хьалхаваьча даькъах дешхьалхе оал. Масала, дӀавахар, чувахар, хьалваьлар. МалагӀа да цига дешхьалхе? Хьал, чу, чу, да. Нийса да. Язъяьча предложене фу йоах вай? Раьза дий шо цо яхачох? Ӏайша, Ахьмад, из предложени. Дешарца гӀалгӀай къаман вахар тоавар да. Дешарца гӀалгӀай къаман вахар тоавар да йоах. А шоана фу хет цох? ХӀана тоалуш санна хет шоана? Нийса вуй? Дешарца тоалур да аьнна бакъ дий из, Ӏайша? Бакъ да. ХӀана аьлча дешарца вахар сийрда хул, хоза хул, ший дикача балха дӀаотт саг. ТӀаккха цун сага вахар тоалур да йоах цу дешарца. Так, кхы хьан аргда? Мишта тоалу дешарца, Марета, нийса да? Дешар ховш хилча, деза. Хьаькъал кӀоарга дий? Хьаькъал кӀоарга да. А хьаькъал дола сага фу ала йиш я? Хьаькъал дола саг цхьаннахьа ловргвий из? Ловргвац. Ловргвац. Хьаькъал дола саг лакха ловргва. ТӀаккха цхьа бахьанца дешаш. Мишта деша деза? Ян хет шоана, Лида? Дика, аха. Дика деша деза хьехархочо хьаяхар ладувгӀаш. ХӀара цо яхар хьаэца деза. Хьехархочо яхар ца Ӏеш, дӀахо дӀа библиотеке, тайп-тайпара передачаш, познавательных, кинош хьожаш. Дукха хӀама Ӏомаде хаддеш, хӀана аьлча, цхьа моллагӀа дийша саг е, дика дийша, дикача хӀамах кхеташ вола саг е, бе-бе вай шоана. Балха дӀаэцаш хилча, дика кхеташ вар эца безам ба, наьха. Цудухьа диплом хьаийцад аьнна Дала. Дика деша деза вай, дезаций тахан? Нийса да из. Тахан аз вай урока эпиграф хьаийцад, дешаш да иштта, вай цӀихеза волча йоазонхочо Мальсагов Заурбека дешашта, аьннача къамаьла юкъе хьаийцад. Дешаро тоабу боахам, дешаро лу хьаькъал. Вай дийцар цу тӀа тӀадодаш да, деций? Хьажал, е хозахетар цхьа кица дар аз дӀаяздаь шоана. ЗӀамига волаш Ӏомадаьр кхерадаь йоазув санна чӀоагӀа да йоах. ХӀаьта из кхерадаь йоазув санна чӀоагӀа зӀамига волаш Ӏомадаьр? ЗӀамига волча хана Ӏомадаьр, сона бакъ долча санна хет из. ЗӀамига волча хана, масала, мотт Ӏомабу зӀамига волча хана, кхы ба ца мучалу из зӀамига волаш Ӏомадаьр. ЗӀамига волаш ший фу леладу ца ховш, кхетаме воацача хана дӀаӀомадаьр, кхы воккха хилча кхы диц ца луш, из дӀалеладеш дӀабода саг. ТӀаккха зӀамига волча хана, хӀана дусалца аьнна хет шоана из? Аха. Хьажал, сона фу хет хой шоана? Сайна уйла йича аз, сайца дагаяьлча, со зӀамига йолча хана сона, цу хана сона дайзар дикагӀа дагадоагӀа сона. ХӀана аьлча, хӀанз со компьютер Ӏомае яьлча, елча сона хала да Ӏомае. ХӀана хой шоана? Воккха мехала саг цӀий талх, хьо кӀезига гӀиш тайпара бех. А шо зӀамига долча хана ший цӀий цӀена да. Саг лелаве цӀий ма дий, деций? Хьо керда хоза, дӀа мел яхар дӀаэца долаш. Дика болх беш ба. Цу шоай хьоанага оаш дикка болх бе беза. Къамаьл дукха мел хьега болх мел бу, цо дика развиваться ду память. Цудухьа вай къахьега деза. Шоана довзий уж мо кицаш? Хьаькъал, дешар дувцаш дола кицаш. Ахьмад. Дешар седа, ца дешар боада. Дешар седа. А хӀана седа дешар? Эй, товр дийцар из. Дешар седа. ХӀана из, Ахьмад? А дешар хуле, хьо сийрда хургва йоах. А ца дешар хуле. А сийрда хургва яхар фу яхар да из? Хьо хьаькъал. Азра, нийса да, Азра. Из яхар да, хьа вахар сийрда хургда. Вахар сийрда хургда йоах яхаций? Дийшача сага. А сийрда фу деш хул из? Хьа болх яхача воаллаш хилча, хала хул хилаций? Рузкъа хьадоахар цунга хьежжа, хьай дезал кхаба, хьай гӀулакх де наха юкъе хьай дӀалела, ахтар дикагӀа вӀаштӀехьадоагӀа. Нийса да. ХӀанз из кица дӀаязде шоай тетрадашка. Шоай тетрадашка дӀаязде оаш, тӀехьа дош лорадеш хьадеза шоай кхоачашца. Хьалхара дош «Эхь». Эрсий меттала таржам даь дӀаяздаьд оаш. Из фу яхар да? Эхь — скромный, стеснительный. Эхьаза — беззастенчивый, развязный. ХӀанз хьажалаш. Эрсий меттала вай Ӏодийшача, вай цун маӀан кхета ма дой, кхетадаций? ГӀалгӀай меттала мишта аргда вай из «Эхь» яхар, фу яхар да? Скромный, стеснительный, гӀалгӀай меттала мишта хургда из? Фу из? Из яхар да, саг Ӏехеташ хул, иман долаш хул, сабаре хул, хьаькъал долаш хул. Кхы дӀахо да, хьан кхоачашдергда, Лида? ГӀулакхаца ва из. ГӀулакхаца, эзделца, нийса да. Иманца. Нийса да. Аха. ТӀаккха эхьаза вар беззастенчивый, развязный, гӀалгӀай меттала пятый мотт мишта аргда вай? Из саг вар воккхачар аьннар ца деш, шоай хьехархочунга ла ца дувгӀаш, дӀа ладувгӀаш шоайна вагӀаш вола саг ва из. Мича ладувгӀаш? Ший дулх ца деча. Дулх ца деча. Баши хье деннар хьаоалаш вола саг ва из, веций, ала деза, ца деза, уйла ца еш. Цу мо чу оал развязный саг ва аьнна чӀоагӀа. Оалий? Нийса да. ХӀанз хьажалаш, бераш. Эхь, эхьаза. Цу деша маӀан вӀаший духьал хетий шоана? Хетий шоана? МалагӀа дешаш да аьнна хет шоана вӀаший духьал маӀан деш? Фу оал вай царех? Фу оал вай царех? Макка. Антонимаш. Антонимаш, сога хаьттад. Халид, хьа? Антонимаш. Антонимаш. Дизза жоп дала деза. МалагӀа дешаш да уж, Азраил? ВӀаший духьал дола дешаш антонимаш да. ВӀаший духьал маӀан. МаӀан вӀаший духьал дола дешаш антонимаш да. Эрсий меттала мишта аргдар вай цох? Антонимы — это слова одной и той же части речи с абсолютно противоположным лексическим значением. Нийса да. Так. Акхар противоположный ма дий, вӀаший духьал да акхар маӀан. ТӀаккха вай эхье саг аьлча, хьажал, юха кердадоаккхаргда вай из. МалагӀа саг ва аьлар вай эхье вар, Марина? Эхье вар иман долаш, гӀулакх долаш, дика саг ва. Эздел долаш. ГӀулакхаца волаш, иманца. ТӀаккха, хьажал, тайп-тайпара дешаш да уж, дийца, маӀан цаӀ дийца? ЦаӀ да. Эхье бехк болаш. ЦаӀ да, цаӀ да. ЦаӀ да. Вешта аьлча дика саг веций из? Цхьан дешаца вай аьлча дика саг ва из, эхье саг ва из, веций? ТӀаккха тайп-тайпара дешаш да вай цига хьагулдаьр, ну, маӀан цаӀ да вай, дий? ТӀаккха цу мо дешах фу оал? Фу оал цу мо, Марина, фу оал цу мо дешах? Синонимаш оал. Уж синонимаш да. Эрсий меттала ала синонимаш. Сина оал синонимаш. Марина? Синонимы — это слова одной и той же части речи с одним и тем же смыслом, но отличающиеся с употреблением речи и оттенком лексического значения. Синонимы — это слова одной и той же части речи, которые обозначают одно и то же, но могут отличаться друг от друга оттенком лексического значения. Нийса да. ГӀалгӀай меттала, эрсий меттала оаш дика кхетаду аьнна хет сона. ХӀанз вай цу дешашца цхьанкхийтта дешаш де вай царех. Цхьанкхийтта дешаш. Кхетий шо аз яхачох? Словосочетание. Так, Милана. Эхье е. Эхье е. МалагӀа е из эхье яр? Тхьовра вай аьннача тайпара. Дика е из? Оамал мишта я цу ега? Мишта оамал йолаш я из эхье е? ИбрахӀим? Цун оамал дика, дика йолаш я. Ну, кхы мишта я цун оамал? Тхьовра вай дийца ма дийций? Тхьайса вагӀаш яц урока. Ну, хьал, хьал, мишта я, дика егаш мишта хул уж? Дика, эхь хеташ хул уж. Эхь хеташ хул уж, тӀаккха. Эздел долаш хул, иман долаш хул, хилаций? Нийса да. ХӀанз предложени оттае вай? Цу дешаца предложени оттае вай, Исим. Тха лоалахо йиӀиг чӀоагӀа эхье йиӀиг я. Тха лоалахо чӀоагӀа эхье йиӀиг я. Тха лоалахо чӀоагӀа эхье йиӀиг я. Из дӀа а йоахий, из предложени. ДӀаязъе, Руслан. Из дӀаязъе, Виктор. Тха лоалахо чӀоагӀа эхье йиӀиг я. Эхье хилча дика дий? Да. А кӀаьнкаш хила безий эхье? Е ма хӀама чу аьнна, эхье. Е, валлахӀи, дувца къамаьл доацаш, эхье хила еза аьнна да вай, деций? Но кӀаьнк хила веза шоана эзделца. Вай дай массахана эзделца хиннаб. Сона валлахӀи дицлац сай наьна-воша. БоккхагӀа боагӀа, мовлат деша боагӀа, саготта хьажа боагӀа, уж болча, валлахӀи, иштта латт, дай хьайца хиннаб. Нийсса ура э царна. ТӀаккха из эздел да. ХӀанз шу а хила деза, иштта боккхагӀа бар лоархӀаш а, шоай вири деза ховш а, етта езача, ца езача, баге ца етташ, ала дезача ала деза дош. Аха. Валлахӏи, чӀоагӀа эхье йиӀиг я. Яздаьд оаш? Яздаьд. ӀодоӀа ручкаш. ХӀанз хьадагайохийтал, тхьовра вай эггара тӀехьа сайца хьан станци малагӀа я? Эггара тӀехьа кхаьчар вай цу остановке. Так, Халид. Дешхьалхе яхаш станци. Дешхьалхе станци я, приставочная. Станция приставочная. Вай фу дергда аьлча тахан, вокх станцешка фу мел тхьовра зама дахарий вай? А укхаза вай кӀезига кӀоарга да, цу городе дача даха, цигара оамалаш, цар бокъонаш кӀезига кӀоарга Ӏомаергья вай тахан. Из вай урок тема хургья. ДӀаязъе шоай тетрадашка. Дешхьалхе язъяра бокъонаш. Дешхьалхе язъяра бокъонаш. Точка дӀадахийта хӀанз ладувгӀа. МалагӀа дош хьалхенаш йовз вай? Вай хӀанз повторени ма йий вай ер йодаш вай пхелагӀча классе Ӏомадаьча. МалагӀа йовз шоана дош хьалхенаш? ЦӀераш яхал цар? Латырова. Да, хьа, чу, ара, тӀа, кӀалхара, тӀехьа. Юха. Нийса да. Кхы да хӀама юха. Юха, Ӏо, чу. Дукха еш еций? Е. Аха. ХӀанз вай хьожаргда, уж дош хьалхенаш мишта язъе еза дешашца. Хандешашца ма язъе, язъе, хандешашца хьалхашка латташ дош хьалхенаш. Хьажал, дош хьалхенаш хандешашца цхьана язъю. Маца язъю уж цхьана? Цу юкъе дош хьалхенеи хандешаи юкъе дош ца нийслой, уж цхьана язъю шоана. Хьажал, дӀавода, духьал давай. ДӀавода, хьавода, чувода, тӀехьавода. Хьажал, дӀа, хьа, кӀалтаташ хьакха. Цхьана язъяьй ер? Язъяьй, цу юкъе дош доацандаь. А цхьана уж язъю даха-даха, цхьа эхь доацаш да, дош ший гӀулакх дале деций, цу юкъе чуэккха даха-даха. ТӀаккха уж вай къоастаю цар, хьахоадае. Уж тӀаккха уж хоадаяь вай къаьстта язъе еза. ДӀахьажал. ДӀа а вада, хьа ма вада, а, ма, юкъе эккхий цига? Тхьовра дӀа, вада ма дарий вай, дарий? ХӀай? ДӀавода, дӀавада, чувада. А укхаза дӀа а вада аьнна. А яхар юкъе иккхарий укхаза? Хьажал дош. Из юкъе ма иккхингехьа, е дош хьалхе хьакъаста-къаьсте, а оццу хандешаца. Хьа ма вада. Чу ца вада. Ца, ма, а юкъе иккхар. Иккхарий? Цига вай из хьакъоастаю. ДӀахо цхьаькха из цига чуйоагӀаш бокъо. Цхьанне къаьстта язъяь ца Ӏеш, кхы а цу юкъе къоаставала хьарак доагӀаш моттигаш я. Маца доагӀа из къоаставала хьарак? Вай диктанташ язъеча хана иштта болх аз шуца хьалха бенна баьб, хӀаьта хӀанз къаьстта юха дувцаргда вай ер. Къоаставала хьарак язду, нагахьа санна, хьажал, е дош хьалхе кхоачалуча метте, мукъазача оазаца из кхоачалой, согласный звук оал цунах, ваний? Из дош хьалхе кхоачалуча мукъаза оаз латте, е хандош дӀадолалуча мукъа оаз латте, из мукъеи мукъазеи оазаш вӀашка нийсденнача, цу юкъе вай къоаставала хьарак, чӀоагӀа хьарак оттадой, оттадой. Хьажал, масалаш да укхаза: хьал олла, кӀал яла. КӀал вала аьлча оттадой вай? Оттаду. Цхьана аьлча цига мукъазеи, мукъазеи ши оаз я. КӀал яла аьлча, хьал кӀал эккха. Ер мукъаза оаз йий вай? Укхаза мукъа оаз я вай. Мукъеи мукъазеи оазаш хьавӀашка эттача, вай юкъе латт къоаставала хьарак. Из дицде йиш яц. Кхийтарий шо тӀаккха? Хьаала сога тӀаккха хӀанз. Цхьана маца язду вай? Марета? Маца язду вай дош хьалхенаш хандешашца? Дош хьалхенаш хандешашца цхьана язъю, нагахьа санна царна юкъе цхьаккха дош деце. Цхьаккха дош цу юкъе деце, цхьана язъю вай. ТӀаккха, аха, къаьстта маца язъю вай, Лида? Нагахьа санна хандешаи дош хьалхеи юкъе дош нийслой? Дош нийслой, уж раздельно. Къаьстта язъю. Уж къаьстта язъю, цу юкъе уж латтандаь. ТӀаккха къоаставала хьарак маца оттаргда вай? Хьано Ӏа иси? Къоаставала хьарак вай оттаду нагахьа санна мукъазеи, мукъеи, дош хьалхе кхоачалуча мукъаза оаз латт? Мукъаза оаз хилча. А ол дувц цигача, хандеша, хандош долалуча. Цигача, малагӀа оаз? Мукъа оаз. Мукъа оаз я. Царна юкъе, царна юкъе къоаставала хьарак оттаду. Нийса да. ХӀанз хьажа учебник цох фу йоах, хьаделла? Учебник. ЙиттлагӀа параграф хьаелла. Да. Каьхат айшал чӀоагӀа. Деш хьалхе. ТӀа, хьа, чу, ара, тӀа, кӀал, хьал, Ӏо, хьалха, тӀехьа, тӀехьа, чакх. Хандешашца цхьана язъю. Нагахьа санна кхы дош юкъе доацаш, хандешашца хьалха латташ хуле. Масала, дӀахьажа, хьахьажа, чухьажа, арахьажа, иштта кхыдар дӀахо. Нагахьа санна деш хьалхене, хандеш. Деш хьалхене. Деш хьалхене, хандеше. Хандешаи. Юкъе кхы дош хуле, деш хьалхене, хандешашца къаьстта язъю. Масала, дӀа хьажа, Ӏомавала, хьалцавала. Нийса да. Деш. ДӀахо, Марета, айшал. Деш хьалхен тӀехьара ер мукъазе, хандеша хьалхара ер мукъа оазаш хилча, къоастора хьарак язду. Масала, тӀехьаяла, кӀалъаьккха, хьалъяла, чакхъяла, хьалъийцай, хьалъовла. Нийса да. Хьайола хӀанз 45-гӀа упражнени. Дагахьа кхоачашде деза. Хьаеша, ма фу де деза? Ера язде, дешашкара белгалъяхаш. Гучаваьлар бахархой вагӀа вижа гӀулакхаш. Гучаваьлар из хабаш да, гуча яхаш дешхьалхе я цун. Мишта язъю из? Гучаваьлар. Цхьана язъю. Хьан язъю вай цхьана? Дош дац юкъе нийсъеш. Гуча а ваьлар аьнна вай аьлча, гуча а ваьлар, къайла а ваьлар аьлча, тӀаккха къаьстта хул из, хулий аз юкъе. Гуча ма вала аьлча, къаьстта хул вай из. А гучаваьлар аьлча, вай из цхьана язду. ТӀаккха гӀулакхаш яха дош, деша маӀан хой шоана? Фу яхар, Марта? ГӀулакхаш пастух яхар. Пастух, гӀалгӀай меттала тӀа. Беш Ӏу ба из. Беш Ӏу. Беш Ӏу. ГӀулакхаш аьнна вай дош леладац. Къаьнара дош да из. Дукха йоацаш къаьнара дешаш дарий, дешаш? Керда дешаш. МалагӀа да уж къаьнара дешаш? МалагӀа да уж къаьна дешаш? МалагӀчар оал? Вай уже лела ца деш, вай дицдан дешаш. Или совсем кӀезига леладу уж? Совсем. Или вӀалла лела ца деш дӀадоал дицдан? Царех къаьна дешаш оал. Хьалбаьлар. Цу дешхьалхе хьа я. Вай цхьана язъю уж, царна юкъе дош доацаш. Ӏаша, каста яхар хьадеша, каста. Каста дулх хьадаьлар. Нет, не это, Ӏаша. Ахамхоева тахан болх беш я. Каста дулх хьадаьлар. Ой, дешхьалхе хьа я из, цхьана язду. Цхьана язду. ХӀана аьлча? ХӀана аьлча из цу юкъе дош. Цу юкъе дош доацаш да. Нийса да. ХӀанз хьайола 52-гӀа упражнени. ХӀанз шоай лоӀамца из упражнени кхоачашде оаш. Фу де деза вай цу упражнене? Луиза, Ӏадешал. Хьадеша, тӀадамаш меттала йоагӀаш йола дешхьалхе а оттаеш терахь язде. Так, чакх из болх кхоачашде оаш. Хьай, хьай. ХӀанз аз Ӏайешаргья шоана текст, шоана долаш дола дувцара юкъера хьаийца. Аз Ӏайешача текста юкъера дешхьалхенаш хьалха латташ дола хандешаш дий, уж дӀаязде. Дикка ладувгӀа. Цига дӀа мугӀа бекъа. Дукха хьалхагӀа гӀалгӀай лоамара арабалалехьа, арабалалехьа, цар арабалалехьа, цар шаьра аренаш дӀа а лаьца, цар шаьра аренаш дӀа а лаьца, бахаш хиннаб черсий. ДӀа а лаьца, бахаш хиннаб черсий. МалашбӀ уж? Ага. МалашбӀ уж, Марта? Дагестанцы? Нет. Осетинцы? Кабардинцы. А, кабардинцы. Кабардинцы. ДӀа а лаьца, бахаш хиннаб черсий. Черсашта юкъе дукха аьлий хиннаб. Аьлаш шоай чатараш Ӏодетташ хиннад гонаш тӀа. Гонахьа чӀоагӀлонаш а еш. Царна чулатташ дукха есараш хиннаб. Есараш малаш ба шоана, дӀааьлча? Рабы. Ховш да шоана. Малаш ба уж? Рабы. Рабы. Есараш. Есараш хиннаб. Калтакха. Чулатташ есараш хиннаб. Тайп-тайпарча къамашта юкъера хьакхийла. Тайп-тайпарча къамашта юкъера хьакхийла есараш хиннаб. Хьакхийла. Нийса яздаьр, молодец. Точка оттаде цига. Хьажал, укхаза къаьстта хӀана яздаьр Ӏа? Цу юкъера дош а доагӀа. А доагӀа. Нийса да. Аха. Дош нийса да цу юкъе. ДӀалаьца яхача юкъе. Цу текста тӀа дӀалаьца аьнна латтар из. Аз укхун хой хьажа лаьрхӀа, цу тӀа къоастадаьд из. ДӀалаьца. ТӀаккха йовзий шоана из текст? Мичара хьаийцай вай из? ХӀанз дукха яц оаш Ӏомаде. Хьа? Наьсаре из. Наьсаре из. Из фу яхар да, наьсаре из? Азра. Из наьсаре яха дувцар. Наьсаре яха дувцар да из, дий? Фу дувцар да, малув из яздаьр? Из дувцар яздаьр малув? Даш. А, цу дувцаре Автор, автор вац, багах бувцар. Автор вац, нийса да. Багах бувцар дувцар да из, деций? Багара бага оалаш, даьшка хьакхаьча дувцар хиннад цун автор хинна йиш яц. Цхьа автор вац, дукха ба цун, деций? Нах вай дувцаш, дувцаш вай хьакхаьча. ТӀаккха мишта хиннав йоах цо из наьсаре? Фу саг хиннав из? Ала. Денал долаш хиннав. Денал. Хьаькъал, хьаькъал. Денал долаш хиннав. Кхыча бесалаш. Ала. Эхье саг хиннав из. Эхье хиннав, денал долаш хиннав, дика саг хиннав, нийса да, аха. Хьажал, тхьовра вай арадаьнна долхача хана, дагадоагӀий шоана? Станцера станце долхаш. Ара Ӏалам мишта да? Фу хай вайна хӀанз латташ? Гора арахьаш фу гора вайна? Шоана кӀезига новкъостал дергда аьнна хет сона укх сурто. Хьажал, предложени жоп вайна хӀанз. МалагӀа хай вайна латташ хӀанз? Аша? Гуйре я вайна латташ. Гуйре я вайна хӀанз латташ, нийса да. ТӀаккха гуйренах лаьца фу аргдар вай? Предложени малагӀа жанре я? Так, так, так. Дийна хьа хьо вац вай тӀаккха. Фу аргдар гуйренах лаьца? Гаьна тӀара листаш Ӏажагӏа Ӏолегаш латт. Гаьна тӀара листаш Ӏажагӏа Ӏолегаш латт. Нийса да. Дезаш да. Ну, тӀаккха гӀолла фу аргдар эггара хьалха? Сай ший духьа да. Ена хьакхаьчар дошо гуйре. Ена хьакхаьчар дошо гуйре. Аха. ТӀаккха ала мегаш да, мегаш да, гаьнаш да гӀанаш Ӏажагӏа Ӏолегаш латт. ТӀаккха фу аргдар вай? Малх шийлагӀа хьеж. Малх шийлагӀа хьеж. Хьеж. ТӀаккха. Илез. Денош, денош лоацденнад, бийсаш яхъяьннай. Денош лоацденнад, бийсаш яхъяьннай. Так, хӀанз тӀаккха вӀашагӀделла лоаца, мишта аргдар вай, лоаца цхьа замечание, Марта. Ена кхаьчай хоза гуйре. Денош лоацденнад, бийсаш яхъяьннай. Гаьнаш тӀара гӀанаш ӀажагӀденна Ӏолегаш латт. Буц ӀажагӀлуш йокъалуш латт. Малх шийлагӀа хьеж, каст-каста доагӀаш делх. Каст-каста доагӀаш делх, гой шо, малх шийлагӀа хьеж, каст-каста доагӀаш делх, делхаций? Оалхазарий бӀайхача мехка дӀабахаб. Оакхарой Ӏанкхечлуш да. Уж йоккха сочинени гуш латт цо. МалагӀа? Когаш кӀал дошо кӀувс уллаш санна. О, геттара хоза дийцад. Когаш кӀал дошо кӀувс уллаш санна хет. Хет, ала ший. Когаш кӀал дошо кӀувс уллаш санна хет вай. ХӀана хет вай дошо кӀувс? Дошонца хӀана еза вай? Пятно. Дошо хет, гӀанаш ӀажагӀденна дий цу хана, цудухьа из лаьтта Ӏодалча вайна дошо кӀувс буллача санна хет. А хьо мишта хий хой шоана, гура, хьо йий хьо? Ӏаламате ала хоза шоана хьо. Тайп-тайпара бес-бесара бесаш да цига, гӀанаш, цӀе, ӀажагӀа, сийрдагӀа, морагӀа, кӀезига. Духхьал дий цхьа чӀоагӀа хоза сурт да хьона бӀарахьежача, гура. ВӀаштӀехьадаьлча дика дар цига экскурси ваха. ХӀанз хац сона вай из маца вӀаштӀехьадаргда. Гуйренца дувзаденна дешаш дий? Дукха ма дий, деций? ХӀанз хьожаргья со дукхагӀа дешаш хьанна дагадоагӀа. Гуйренца дувзаденна дешаш. Гуйрен Ӏаламаца, тӀабоагӀача гӀирсаца, хӀара рядах кулгаш дукха хьанна вайга. Активнее малагӀа ряд болх бе. Гуйренца дувзаденна хӀамаш цӀераш яхац. А бесаш? Ну, бесаш санна оал вай. ХӀамаш, бесаш, хӀамаш. Азраил. Оалхазараш, гаьнаш. Оалхазараш. Оакхарий. Ну, оакхарий, ай, эхки, да, да, оалхазараш да. ТӀаккха фу аргдар вай? Именно цу гуйре вай къовсалуш вай. Дошо кӀувс. Дошо кӀувс. Так. ЖӀале нускалаш. ЖӀале нускалаш. Гура хьа эхки хул. Гура, цу догӀаш дукха делхам хул даш, дий? Марина. Дошо гӀанаш, гӀанаш, али, дошо кӀувс, гуйре. Ну, цхьан кхыча дешаш доагӀаш со уттар хьаз, дий? А духхьал цхьан, цхьалха дешаш. Фу ювх вай тӀа, гура? Фу йоал вай бе? Фу, тхьовра оаш ма дийций оаш? Каст-каста доагӀаш делх. ТӀаккха малагӀа дешаш да вай? Сийши. Зон. Зон. Сийш. Иккиш, куртка. Иккиш. Куртка. Шамала, дешаш доаладе. Са ши. Так, ал. Кий. Са ши. ДоӀа дехача фу хул? Хотт. Дукха дешаш да. Са ши. Са ши. Марина. Села ат. Села ат. Села ат мара хьажа хул? Дукха йолча хана. ТӀаккха дукха йолча хана аьхки хилаций села ат? ДоӀа делхаш, малх хьалаш из, переливаться де из, преломление хиле цига лучей. ТӀаккха села ат. Нийса да. Ну, язык, сон мотор ваш язык хи дукха дешаш да. ХӀанз цӀагӀара болх хьажа вай ашан, цахшу. Упражнени. Да, язъяь латт шоана, 43. Подождите. Так, Аиша. Шера хьаязде. Дешхьалхенашта тӀехьа къоастадаь хьарак латтача дешашта кӀалтӀаккха хьакха, тӀадамашта метта доагӀаш дола алапаш оттаде. Баркал аьнна, со тӀехьаэккхача. Так, хьашалгӀа предложени, Аиша, Аиша. ГӀалгӀайчен адамашта урагӀ яхийта байракх. Байракх дунен мел латта хьалъуллийла. Хьажал, хьалъуллийла яхача хана дешаш цига, цу хьал яхача, цига из хӀана латт цига чӀоагӀа? Хьал яхача дешхьалхе тӀа. ЧӀоагӀа хӀана латт? Дешхьалхенах фу дар вайна хайна керда? Так, Мария. Вайна хайна тахан дешхьалхенаш маца язде деза хьан дешашта, маца къаьста язде деза уж, маца чӀоагӀа хьарак оттаде деза. Хайра тахан вай ханаш. Нийса да. ТӀаккха кхы дага мала деш дакъаш дагадехар вай? Лида. Вай даха лелаш станцеш да, мала станцеш? Олар, суффикс, из чу ма дар хьадатте. Ну, дешаш болх. Къахьегар ваш, раьза со шоана. Так, Марета, Латырова, Халид, Лида, къаьстта болх беш Марта, кхы уж. Так, Ася, даста болх баь бале, кхы кӀезига деш яцар. Азраила, Ася, Аша. Аша. Так, цӀагӀара болх кхийтарий шо?